Halo semeton, selamat datang di YouTube channel Angga Kukuh dengan konten yang bermanfaat. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Om Swastiastu. Halo semuanya, perkenalkan nama saya Ni Ketut Lisa Anggreni, nomor absen 28 dari kelas 8A7. Halo, perkenalkan nama saya Clavia Evangeli Kristi, saya dari kelas 8A7, nomor absen 7. Perkenalkan nama saya Felicia Vanessa Tantra, nomor absen 10, kelas 8A7. Perkenalkan nama saya Purwokan Chandra, nomor absen 33, dari kelas 8A7. Eh, timpal-timpal, adi sing ngajak-ngajak ke kantin? Uling tuni suba kawekin sing masaut, kanti leleh kaik-kaik sing runguanga. Seken? Aduh, maaf sing pireng. Suud, suud, da muyutan. Mending meli bakso kén jani, maseduk basangé. Eh, ngomong-ngomong, bin mani kan ada ulangan bahasa Bali. Kalian ba ada persiapan? Bin mani ulangan. Béh, saja sapin. Ba ada kéngkén jani, kadén ibi orahanga jak guruné. Kéto ba maplalian kén kainé, makejang sapina. Nak sapin, da naké galak-galak kéto. Pokokné, nyan yang harus melajah, mani pang ngidang nyawab soal. Nah, kéto naké mara luung, ingetang melajah, da maplalian. Pih, cek gawat gati, sing perlu melajah, santai kén ja. Adi kéto, nyan sing ngidang nyawab, mara nawang asané. Ipidan nyang tain kéto, sapin lakar ulangan mani, semengané sing ngidang nyawab. Jeg sebet kenehé maan nilai cenik. Saja, nyan salah makejang jawabané kéngkénang. Né mara ja, cek da ruwet-ruwet, mani ngaba gén contékan. Contékan? Pasti pas ulangan sesai ngaba contékan, oh. Pantes tenang gati amun ada ulangan. Mani korang jak guruné pang ulangan, ah. Jeg tegas dogén kai. Coba ja selo mending. Wah, saja, to curang adané nawang. Betul, iraga sepatutné amun ada ulangan to melajah, baca-baca bukuné, pahami. Nyan amun pas ulangan kan aluh nyawab amun ba ada persiapan uling jumah. Béh, mending mani nyonték kén, kan nyidang nyan main game di jumah, sing perlu melajah. Né mara ja, orang beneh-beneh sing runguanga. Mani korang jak guruné pang ulangan mara tawang asané. Aduh, nah, nah. Nyan kan melajah to di jumah. Kéto naké mara luung. Inget, sing dadi nyonték pas ulangan. Nah. Kéngkén yén nyan mulih masuk iraga melajah bareng-bareng. Wih, dadi masih yuk. Yuk, dija laku? Di jumahné Lisa kén laku. Sekalian makan-makan. Né masalah makan-makan jeg nomor satu. Nah, sing kéngkén. Jam kuda payu? Jam 3 sampai jam 5 yuk. Ayo, dadi masih. Ingetang ngaba buku, da ngaba awak dogén. Oke, siap. Eh, ke kelas yuk. Ba lakar jam pelajaran. Yuk, yuk.